An t-Each le Malachy Doyle agus Angela Rinaldi. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. Tha each ag ithe anns a' phàirc mhòr, 's e làr a th' innte, tha am feur a' còrdadh rithe. Bidh a' chlann a' tighinn a chèilidh oirre, tha fàileadh blàth milis bhuaipe, agus tha a h-anail teth agus trom, tha sròin mhòr bhog oirre. Tha craiceann a h-aghaidh mar veilbhead. Bidh a' chlann a' slìobadh a h-aghaidh agus a' bruidhinn rithe air an socair, agus bidh ise na seasamh gun ghluasad. Oidhche chiùin earraich, tha i a' breith searrach, tha i a' seasamh le faiceall os a chionn agus ga imlich gu lèir. Sa chainealachadh, tha an searrach na sheasamh air a chasan fada caola a' toirt sùil a-mach air a' chloinn a tha a' cur fàilte dhan t-saoghal. Tha an searrach a' fàs mòr agus a' dèanamh toileachas ris gach latha, a' toirt brag le a chasan air an talamh bhog, a' crathadh earbaill agus a' ruith na dheann timcheall na pàirce. Agus ann an àirde an t-samhraidh, bidh an searrach na shìneadh air an fheur a' dèanamh norrag, a chasan paiste agus a cheann crom is a mhàthair a' cumail sùil air. Agus nuair a bhios na duilleagan a' tuiteam is an solas a' ciaradh, bidh an làr mhòr a' cromadh a h-amhaich aon uair eile airson gun tèid srian a chur oirre. Chan fhada gus am bi i a' trotan tron phàirc is an searrach às a dèidh. An àm as tig an geamhradh, tha a chòta tiugh agus mìn. Tha an searrach a' fàs nas motha agus nas treasa a h-uile latha, a' toirt breab le a chasan san t-sneachd agus e na dheann-ruith sa phàirc. An uair sin, air madainn bhrèagha earraich, tha an nighean a' toirt dha curran. Nuair a tha e ag ithe a' churrain, tha i a' cur ròpa mu amhaich agus a' cur braighdean mu a shròin, tha a shròin blàth mar an sìoda. Is i a' slìobadh a chinn 's a' bruidhinn ann an guth ìseal, tha iad a' dol timcheall na pàirc air an socair. Bu dual an t-each àlainn, tha i ag ràdh ris. Latha brèagha air choreigin, tha mi fhìn 's tu fhèin a' dol a ghabhail tarsainn nam beanntan gu ruige sinn an cuan mòr.